welcome back to my channel. Kembali lagi dengan gue Nana Kemrot. Kita mau ke air terjun Parang Kikis dan ini sudah lama guys, tapi belum ada orang yang mengetahui tentang air terjun ini. Di Parang Kikis, Gombaran, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Dan ini tuh pegunungan yang banyak sekali ditanduri dengan kol. Itu dia. Dari Gombaran, kamu mau ke sini kalau tidak salah, kalian ke Gombaran.